Sallu ala Nabi Muhammad. Tèra' mancorong nurra Ghustè Nabbhi. Tèra' mancorong nurra Ghustè Nabbhi. Bilâ ètèngghu neng è abâ' kabbhi. Bilâ ètèngghu neng è abâ' kabbhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan, sè molja Kyai Haji Muhammad Anwar Syihabuddin. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân jajaran para masyayikh, para ghuru. Nyo'on sapora dân kaulâ ta' bisa nyebbhut secara rinci satu per satu karena terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut tong-sèttong, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, pamangku dhisa beserta aparatur dhisa, sohibud da'wah, sohibul farah was surur èngghi ka'dinto Bapak Kholil, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi walimatul arus antara Ustazah Fitri Lailiyah kalabân raka tercintaèpon èngghi ka'dinto Ustadz Ardiansyah. Bân sadhâjâ ajunan sè hadir, muslimin dan ibu-ibu muslimat, ta' kalèp jam'iyah sholawat Ar-Rayyan sè ampon memimpin pembacaan sholawat mulai dari awal. Ngèrèng awwali parpangghiyân kaulâ sareng ajunan bit talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan samangkèn alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong apangghi dâlem kabâdâ'ân alako to'at sè niyatèpon nyombhâng du'a barokah dâ' kamantan sè kaduwâ. Samoghâ'â along-polong saè, along-polong bhâghus kadhi mangkèn bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhiyâ wasilah parantara kaulâ bân ajunan èbhâkta bingkèngan bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atèpon, sehingga ketika kaulâ bân ajunan ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Bapa', Ibu, hadirin, kaulâ bân ajunan sa'at samangkèn ka'dinto hadir areng-sareng memenuhi panggilan otabâ undangan Shahibud Da'wah, Shahibul Farah, ghi ka'dinto Bapa' Kholil. Kaulâ bân ajunan kèng nyombhângnga du'a dâ' ka mantan sè kaduwâ, sè mangkèn èkemmèt kalabân pangajiyân. Aponapa ma' du'a sè èsombhângngaghi, hadirin? Parkabinan ka'dinto ibâdâ padâ bân ibâdâ sè laèn. Cuman dâri sadhâjâ ibâdâ, sè palèng malarat ibâdâ nèka parkabinan nèka. Aponapa parkabinan ka'dinto mè' ibâdâ sè palèng malarat, hadirin? Nomer sèttong, ibâdâ sè laèn nèka bâktona sakejjhâ'. Abhâjâng, ibâdâ. Apasa, ibâdâ. Ngajhi, ibâdâ. Cuman abhâjâng nèka, meskipun ketat peraturannya, ta' ollè akandhâ. Abhâjâng nèka ta' ollè berka'. Abhâjâng nèka ta' ollè adhâ'âr. Bhâjâng nèka bâktona sakejjhâ'. Kaulâ bân ajunan abhâjâng nèka, hadirin, mon pas sampè' bisa 5 mennit sè abhâjâng, kèng ngèddhâ. Bu bhâjâng nèka kaulâ bân sampèyan samennit, 2 mennit marè. Lebbi tarawih jhâ' rèngan wa'-duwâ' lo' sampè' samennit. Bhâjâng nèka ya palèng eppol 5 mennit pon. Bhâjâng sobbhu nèka palèng eppol la abit 5 mennit, mon ta' kèng sè èbâca teppa' ka Wadduha. Mungkin maca inna bân kulhu. 2 mennit marè. Dhâddhi abhâjâng nèka peraturannya ketat, tapè bâktona nèng 5 mennit. Apasa nèka malarat. Apasa nèka ta' ollè adhâ'âr. Tapè bâktona apasa ka'dinto nèng saarè, hadirin. Dhâddhi mon orèng ibâdâ bhâjâng, bhâjâng sukses, kaulâ bân ajunan lo' ghetton, Ka', jhâ' nèng 5 mennit. Mon bâdâ orèng apasa, pasana sukses, ta' heran, jhâ' nèng saarè. Parkabinan nèka ibâdâ, molaè qabiltu nikahaha sampè' èberri' tisu. Sakalangkong, jhi. Noro' polè nèka. Lha, parkabinan nèka molaè qabiltu nikahaha sampè' sèdhâ ka'dinto pagghun. Mangkana mon pas bâdâ orèng akabin, ghâlânon, umpama pas ta' jhudhu, umpama pas atellak, hadirin. Kaulâ bân ajunan bisa mamaklumi. Anapa? Jhâ' lakar parkabinan nèka polana abit. Jhâ' sakènga akabin nèka nèng samènggu ta' kèra bâdâ rèng atellak, Ka'. Umpama bâktona parkabinan pas nèng samènggu. Akabin samènggu marè. Lagghu' kabin polè samènggu polè. Ta' kèra bâdâ tellak. Ta' kèra tellak mon karo samènggu. 3 bulân bâlâ ètellak. Lah, kèng mon sampè' 2 taon sè ètemmo kabbhi jhâ' sè tèdung anganga. Bâdâ sè tèdung ngerrok, jhâ' ampo alabân, èro-soro ta' ghellem. Mon èkoca'è ngoca' kèya. Mon sè lakè' malaè, malaè sakalè. Nèka kacobâ'ân-kacobâ'ân paddhâng ketika abit, hadirin. Dhâddhi ibâdâ nèka è dhâlem masalah parkabinan termasuk ibâdâ sè palèng lanjhâng. Adâ' ibâdâ sè lanjhângnga padâ bân parkabinan. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan hadir dâ' ka'dinto tempat, adu'aaghi areng-sareng sè ampon alaksana'aghi ibâdâ sè kaduwâ, mandhâr ibâdâna ta' bâtala, mandhâr èghibâ'â matè. Bân èdu'aaghina sadhâjâ sè hadir nèka kalabân barokana mantan sè ghi' ta' arajhi, grup rè sè ghi' ta' paju rè. Paju la'na. Mon ta' paju, daftarraghina ka malaèkat maot, enten. Oh, nèka ghi' lo' paju. Ghi' lo' abinè nèka. Mon ta' abinè apa lakè', boy? Kalabân barokana mantan mangkèn sè ghi' ta' arajhi, sè ghi' ta' abinè, kalabân barokana mantan mandhâr dhuli abinè. Mon sè marè abinè jhâ' amin, sapa ghi' buru amin cè' kajâna? Koca'na marè abinè sampèyan. Èto'aghi abinè, amin. Sè binè' sè ghi' ta' araka kalabân barokana mantan mangkèn mandhâr dhuli tapangghi kalabân judhuna. Dhâddhi parkawinan nèka ibâdâ lanjhâng, hadirin, bâktona. Nomer sèttong nèka. Ibâdâ lanjhâng. Nomer duwâ', anapa parkawinan nèka mè' malarat? Polana parkawinan nèka ibâdâ èkaduwâi. Ibâdâ sè laèn èkadhibi'i, hadirin. Bhâjâng èkadhibi'i. Èngghi, kan? Masalah kèng bâdâ berjemaah, kè ta' kèng polana aberjemaah, kadhibi' kan ollè abhâjâng nèka. Aberjemaah ya atorè. Bân orèng aberjemaah nèka mufaraqah è tengnga kan ta' napa. Bân imam ta' niat imaman kan ollè salaèn Jum'at. Dhâddhi mon bhâjâng nèka pagghun ollè kadhibi', makmum sengka', amakmum abit ghâllu, mufaraqah, ruku' kaadâ', assalamualaikum kaadâ', ollè bhâjâng nèka. Imam sengka' dhâddhi imam, langsung niat keluar dari imam, ta' napa, ta' niat dhâddhi imam. Makè è budi noro' kan ta' napa, makè sè adâ'na ta' niat imam, kecuali sholat Jum'at. Kèng mon parkawinan kan lo' bisa, hadirin. Sè lakè' pagghun kodhu lakè', pagghun kodhu ngèngonè. Sè binè' pagghun kodhu atoro', kodhu to'at salama èparènta, parènta bhâghus. Dhâddhi ibâdâ parkawinan nèka ibâdâ sè èkaduwâi. Empèyan bângibâ, èkadhibi'i bân èkaduwâi, malaratan èkaduwâi mon dâ-bâdâ dhâmmangka, kecuali kèng berrâ' kèng ta' mabâ. Anapa? Karna mon èkaduwâi nèka parlo kestabilan. Mon èkadhibi'i nèka ghâmpang napa cangghulâ, ghulâ ngibâ surban. Pala cangghulâ nèka terro sabâ' è kanan, sabâ' è kanan. Pala cangghulâ terro sabâ' è kacèr, sabâ' è kacèr. Kan napa cangghulâ mon ngibâ èkadhibi'i. Sè rèpot nèka mon èkaduwâi. Ghulâ terro ka dâjâ, sèttongnga terro ka lao', kan sebbit makè surbanna mon sanèka. Dhâddhi parkawinan nèka ibâdâ sè malarat ta' padâ bân ibâdâ sè laèn. Nomer sèttong, bâktona abit. Nomer duwâ', ibâdâna èkaduwâi. Lah, mon èkaduwâi nèka bâdâ ta' settella, hadirin. Kan sè bânnya' rèng lakè binè atokar marghâna ta' padâ pendapat. Cang sè binè' biru, cang sè lakè' enjâ' konèng mon ajiyâ. Biru, konèng. Atokar pon marghâna biru konèng nèka. Èngghi, kan? Anapa sampè' atokar? Ta' padâ. Èsoro padâ jhâ' la manossa, hadirin. Sementara sè duwâ' nèka èpapolong kan marghâna ta' padâ nèka. Mon padâ masa' èpapolong nèka? Soro molaè kadâ' nèka. Ghellâ'. Ah, bâ'na ghi' ta' abinè. Lah, maksodda sè ta' padâ. Nè, sè nomer sèttong, secara jenis kelamin ta' padâ, pon jhâ' lakè bân binè. Nomer duwâ', karakter. Ta' padâ nèka. Rèng lakè nèka aghâr. Rèng binè laon talèbât. Kan la ta' padâ nèka. Rèng lakè sè èpakaadâ' akal. Orèng binè sè èpakaadâ' parasaan. Kan la laèn nèka. Ta' padâ. Makana hak tellak lo' èbâghi ka Al-Mukarramah rèya, èbâghi ka sampèyan, Ka'. Anapa? Rèng lakè nèka akal sè èpakaadâ' bânnè parasaan. Mon pas rèng binè èbâghi nellak rèng lakè, salagghu ètellak pa' kalè biyan. Jhâ' rèng ta' èbâghi nellak, pana tokar pas nyèncèng sampèr, tellak. Tellak. Terraghi ka roma. Bâdâ sampodhiyân, Bu. Nomer sèttong dhusa, Bu. Nomer duwâ' lo' essa mon bân sè nellak nèka. Napa-napa polè karo ngoca' tello kalè. Maghi pas ngala' tasbih ko wirid, tellak, tellak, tellak. Anapa mè' rèng binè' ta' ollè nellak rèng lakè'? Nomer sèttong, lambâ' sè ngabin bânnè rèng binè' ngabin rèng lakè', tapè rèng lakè' sè ngabin orèng binè'. Mangkana bânnè empèyan sè nellak, nèka sè nellak. Nomer duwâ', rèng lakè' nèka bi' Allah èberri' akal sè èpakaadâ' ètèmbhâng parasaan. Dhâddhi mon bâdâ ponapa nèka, èpèkkèr ghâllu, nyaman apa enjâ', bhâghus apa enjâ'. Sementara rèng binè' nèka pertimbanganna palèng karo ana'. Empèyan palèng sè èmbâ mon la andi' ana', kan? Oh, mon ta' andi' ana', sakejjhâ' mènta tellak, sakejjhâ' mènta terraghi, sakejjhâ' èlang naghin konè'è. Kèng mon andi' ana', pas lèng-ngalèng ka budina jeddhing, pas ngupload status, "Aku bertahan demi anak-anak." Bukan demi enak-enak. Ta' bisa èpamolè kadâ' grup anu. Molè, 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 molè. Hei. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâ tanya nè' binè'. Mon sè lakè' la ta' cocok ka kèyaè. Mon ghulâ terro ella ka rèng lakè', umpama sè lakè' bu'-mabu'ân sapora. Rèng lakè' ta' terro syariat, ta' abhâjâng. Sampèyan terro apèsa dâri sè lakè' dâ' remma carana. Mon dâri orèng binè' nèka carana bânnè tellak, tapè nyamana khulu'. Khulu' nèka permintaan cerai dâri orèng binè' dâ' ka orèng lakè', tapè kodhu bâdâ porobhân. Dhâddhi, sampèyan arembhughân, Ka'. Ko' bân kakè macem ta' cocok, Ka'. Ètèmbhâng anu, mayu rapa la apèsa'an bâlâ atarètanan bhâi. Kakè kor ètellak engko' bi' kakè, kakè bi' engko' èmellèyaghina Avanza. Cocok, yâ, ko'. Enten patoron kaadâ' nèka, Kè. Bahaya nèka. Mon kakè ta' toron, ko' sè molèya. Cocok, yâ, ko'. Abinè lèma kalè, ollè Avanza lèma kalè, kakè. Bhunten bânnè, Pak, kodhu Avanza. Sanèka, Bu', Ka', ko' bân kakè macem la ta' cocok, bân arè atokar tho' dâ' iyâ. Ètèmbhâng kèng nambâi dhusa. Ko' bân kakè bân arè atokar, ko' iyâ ta' bisa ato'at ka kakè. Majhur apa ko' bân kakè la atellak, la atarètan bhâi? Kakè kor nellak engko', bi' ko' kakè èberri'na pèssè 500.000. Anapa mè' kodhu bâdâ porobhân? Karna lambâ' ketika rèng lakè' ngabin sampèyan, rèng lakè' nèka aberri' mahar ka sampèyan, aberri' mas kabin. Maka mas kabin nèka ca'èpon ulama kodhu pabâli dalam bentuk iwad, meskipun sè nyamana bânnè mahar nèka. Karna sampèyan lambâ' sè èpahalal, nèka arè'-berri' ka sampèyan. Èngghi, kan? Dengan seperangkat alat jenazah. Enten pamolè kadâ'. Pettong bân surban bi' ko' mon ta' molè. Aja, aja, aja molè. Dhâddhi lambâ' nèka kan aberri' mas kabin sampèyan, èngghi ka rèng binè' nèka. Aberri' mas kabin. Maka ketika kehalalan ini mau dilepas, maka lambâ' iwad poropan. Kan lambâ' nèka èkoca' iwad nyamana. Iwadul budhu. Poropna budhu. Napa budhu nèka? Parèksanè ka kèyaè dhâggi' napa budhu nèka. Dhâddhi, dulu ada iwad bâdâ porobhân kalabân mahar mas kabin. Maka ketika mangkèn sampèyan nèka terro lepas dâri sè lakè', ca'èpon ulama fikih, iwad nèka kodhu pabâli polè, tapè ta' ènyamaè mahar nèka nyamana. Mon pas sè lakè' ngoca' sanèka, Bu', Ka', ko' la atarètan bâbân kakè, engko' ta' kowat aslina bân kakè. Daripada ko' bân kakè dhâggi' atokar, bit-abit dâ' iyâ, kèng nambâi dhusa ka engko', mayu la apèsa'an. Kakè kor nellak engko', Ka'. Kakè bi' ko' èberri'na pèssè 500.000. Mon pas ngoca' èngghi rè, Bu'. Oh, iyâ, Lè', mayu. Langsung dhâddhi tellak, sampèyan majâr 500.000, bân ta' ollè aroju' polè. Ta' ollè ruju'. Mon tellak kan ollè ruju', kan? Mon tellak ollè ruju'. Dhâddhi sampèyan sè binè', "Lè', kakè tellak bi' ko' satèya." Kapan ètellak? Bâh, macem kasta, Lè'. Ko' abâliyâ polè, langsung dhâddhi lakèna polè. Dâlem kasus khulu' nèka ta' ollè nèka abâli polè. Mon pas ollè abâli polè kalabân ruju', nyaman ollè pèssè tho' nèka. Iyâ, Lè', kakè bi' ko' ètellak, bâgi 500. Ko' abâli polè, Lè', lakèna polè nèka. Maka dalam permasalahan khulu' nèka, itu adalah permintaan cerai dari seorang perempuan kepada laki-laki, tapè kodhu bâdâ iwad. Ketika rèng lakè' ghellem menyetujui, maka terjadi tellak, bân rèng lakè' nèka ta' ollè aruju' padâ bân permasalahan tellak ka rèng binè' nèka. Jelas, jelas, ghi? Jelas? Paham? Bapak Ibu hadirin, pramèla ka'dinto. Karna ibadah nèka malarat, karna ibadah perkawinan nèka malarat, ta' padâ bân ibadah sè laèn. Bâktona abit, molaè dâri akad sampè' sèdhâ. Karna akabin nèka èkaduwâi, karakter sèpat duwâ' sè ta' padâ èpapolong, maka kaulâ bân ajunan nyangowèn ka mantan sè kaduwâ nèka, tadâ' sè palèng cocok kecuali èsangowè kalabân du'a. Èsangowèna napa? Èsangowèna pèssè. Empèyan asangowè pèssè ka mantan nèka duwâ arè bisa tadâ' pèssèna. Asangowè rambing. Rambing lè sabulân bhâi èangghuy bisa dhâddhi ghârbhâk. Budhu rambingnga. Kèng mon ajunan asangowè du'a dâ' ka mantan sè kaduwâ, maka du'a nèka bhâkal dhâddhi sango sè lo' ghâ'-pegghâ'. Insyaallah mantanna bhâkal èpasaè, èpasalamet kalabân du'ana panjhennengngan. Sè kaduwâ, mandhâr dhâddhiyâ pasangan sè lo' asa-pèsa polè, molaè dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Dhâddhi pasangan èparèngè na' poto solihin bân solihat, dhâddhi pasangan rejhekkèna sè bânnya' untuk syarat ibadah dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mandhâr bi' Allah ta' lak-tellaka. Tellak nèka parkara halal, tapè palèng èkabâjhi sareng Allah. Abghadul halal indallahi at-thalaq. Bâdâ bhârâng halal, halal nèka ollè, tapè cè' èkabâjhi'na sareng ajunan Allah. Ta' kasokan Allah. Ponapa? Parkara halal sè Allah ta' kasokan nèka at-thalaq. Tellak nèka parkara halal. Kèng Allah cè' bâjhi'na, cè' ta' sennengnga dâ' ka tellak nèka. Mangkana, Kiai Haji Maimun Zubair nèka mon ngakad, beliau nèka, "Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrihin bi ihsan." Biasana sanèka orèng mon ngakad kassa, "Uzawwijuka ala ma amarallah." Kaulâ makabina ka sampèyan sesuai ponapa sè èpakon sareng Allah. Min imsakin bi ma'ruf, apolong kalabân saè, au tasrihin bi ihsan, otabâ kalabân apèsa sacara saè jhughân. Kèyaè Haji Maimun Zubair ca'èpon trè-santrèna nèka mon ngakad ta' kasokan dâ' kadhâbuwân au tasrihin bi ihsan. Dhâddhi ta' èberri' kalimat nèka, "Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'ruf." Cokop ghân ka'dinto tho. Dhân ghulâ makabin dâ' sampèyan sasowai sè èpakon Allah. Min imsakin bi ma'ruf, apolong kalabân ghus-bhâghus. Tadâ' kalimat tasrihin bi ihsan, otabâ kalabân apèsa ghus-bhâghus. Anapa ca'èpon dhâbuna Kè Maimun Zubair mè' ta' kasokan adhâbu au tasrihin bi ihsan? Karna orèng akabin nèka bânnè onto' apèsa'a, tapè akabin nèka onto' apolonga. Dhâddhi ta' kasokan. Tapè enten èparèngè nèka lo' sala. Jhâ' nèngan nèka madhâbbhâ, tapè dhâbuna Kè Maimun, tapè iki madhâbku, yo, nè tang madhâb, artèna mon sè laèn enten lo' jhâk-ngajhâk. Kè Maimun nèka bânnè, pas ka sè laèn ngakad sanèka, nèka coma pendapatta Kè Maimun, mon Kè Maimun dhibi' ta' kasokan. Napa maksodda bân tojjhuwânna? Mantan sè kaduwâ sè èpapolong, mandhâr ta' asa'-pèsa'a polè, mandhâr ta' alak-tellaka. Karna mon mantan nèka ta' atellak pas sampè' sèdhâ, hadirin, maka budiyân è sowarghâ bhâkal èpapolong polè pagghun dhâddhi lakè binè. Mangkana dhân ghulâ serrèng madâpa' è satèyap acara pangajiyân, sampèyan makè la seppo. Sampèyan makè la seppo, omor 90, babinè omor 85, sè lakè omor 90, nèka makè la dhâddhi mantan kan la tadâ' parlona mon la 90. Kan la ta' andi' parlo balakè ka babinè kan, ghi? Ghi, buktèna mon tèdung kan apettha la laèn, du. Balakè tèdung è langghâr, babinè tèdung è dâpor. Tanya'aghi bi' kompoyya, "Mè' alaèn kakè, Bah?" "Ora la. Ora la. Jhâ' la towa dâ' remma'. Ayo. Makè apolong." "Iyâ la apolong, Bah. Dhâggi' mon la apolong ghu ta' la amadâ' remma dhibi'." "Lo' bisa, Na'. Mon la towa jhâ' karo karè tek-kettek. Mon kettek-kettek lo' bisa." Ora la. Sampèyan makè budiyân la omor 90, babinè la omor 85. Makè la ta' andi' parlo ka babinè, dhigghâl jhâ' tellak. Anapa? Karna mon sampè' bâdâ orèng sèdhâ, pas dâlem kabâdâ'ân ta' atellak sampè' sèdhâ, budiyân è sowarghâ èpapolong pagghun dhâddhi lakè binè polè, sè lakè dhâddhi rajâ, sè binè dhâddhi rato. Bân è sowarghâ nèka lo' towa budiyân. Rèng lakè nèka è sowarghâ nèka omorra 35. Padâ bân ghulâ, Bu. Lo' parcajâ sampèyan. Nè'-binè' nèka rata-rata dâri omor 17 sampè' ka omor 22 è sowarghâ. Dhâddhi mangkèn sèdhâna nèka babinè' omorra omor 80, dâpa' ka sowarghâ budiyân ngodâ polè sampèyan. Mangkana, akabin nèka jhâ' sa'-bisa'a, jhâ' sampè' atellak sabellum sèdhâ, ma'lè kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong sampè'. Atanya nè'-binè', "Mon pas lakèna matè, pas sè binè' alakè polè?" Kan lo' atellak kassa. Artèna kèng tellak patè, binè kèng tellak bi' sè lakè'. Kèng sè lakè' matè kaadâ', sè binè' ollè 4 bulân 10 arè pas alakè polè. Budi kan duwâ' lakèna, pas. Apolong bân lakè sè ka'emma budiyân. Ambu bhunga kakak, kakak, kakak. Nyangko alakè duwâ', dâ' iyâ budiyân sampèyan. Dâ' remma mon pas matè sè lakè' sè binè' pas alakè polè. Ompama sè lakè' matè pas sè binè' alakè polè, maka budiyân bhâkal èpapolong kalabân lakè sè palèng bhâghus akhlakka. Napa-napa polè karo duwâ', makè sampè' 10, ca'èpon Imam As-Sawi, budiyân èpapolong bân lakè sè palèng bhâghus akhlakka dâri sè 10 nèka. Alakè, matè lakèna, alakè polè. Matè polè, alakè polè. Matè polè, alakè polè. Matè polè, alakè. Padâ remma lakèna mè' bisa matè tho', Bu. Lakè sambi ècekkel bi' sampèyan. Pas sampè' 10 kalè alakè sampèyan. Lakè sè ka'emma sè èkapolong budiyân, ahsanuhum khuluqa. Palèng bhâghus sè dâri lakè sè 10 nèka akhlakka. Otabâ lakè, man dalla ala khair, lakè sè ka'dimma sè noddhuwaghi kabhâghusân, ghi' è dhunnya palèng ngajhâk, "Ayo, Lè', sè abhâjângnga." Ketika ngajhi, mayu sè ngajhiyâ, mon ka pasarra, kodhungnga pasang. Lakè sè ka'emma sè palèng bânnya' noddhuwaghi ka syariat, lakè ka'dinto sè èpapolong bân sampèyan budiyân. Dhâddhi lakè 10 nèka sè palèng ontong budiyân, sè ollè sampèyan. Ma' bisa. Ma' bisa lakè sè 10 sè palèng ontong nèka sè apolong bân sampèyan. Sè laèn nèka èpabinè'i bidadari budiyân mon padâ maso' sowarghâ, ta' ollè sampèyan. Dhâddhi, orèng sè palèng ontong nèka budiyân sè bisa apolong bân orèng binè' sè èkapolongè dhunnya. Bidadari nèka lakar raddhin. Kèng raddhinna bidadari nèka pagghun èpakala. Empèyan budiyân è akhèrat 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Budiyân. Budiyân. Mon mangkèn, bidadari nèka raddhin, Ka'. Mon bidadari nèka bânnè karo raddhin, ruwaduwin. Nèka bidadari. Bu cè' èdhâbuwâghi neng panas-panapan kètab, acopa ka tasè' dâgghâ tabâr, kan? Aèng tasè' nèka lo accèn mon copaè bidadari. Sèttong obung bidadari èpapaddhâng ka rèng kanto nèka, empèyan sè andi' binè èkaloppaè binèna. Mala bidadari nèka mon sampè' ngènom aèng, aèng nèka pas ènom bi' bidadari. Aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng dhâri lowar, sakèng dhâri konèngnga sampè' naradhâng bidadari nèka. Sakèng dhâri bârâsana sampè' naradhâng. Aèng dhâri lèsanna sè aghili ka bâbâ paddhâng, kèng mon nèka. Mon pas paraban dhunnya nèka aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ paddhâng, jâgâna tèdung ajhâilan jâgâ. Ta' kèra kèng naradhâng, bânnè aghili è dâlem, aghili è lowar, ju. Dhâddhi, sè palèng ontong nèka rèng lakè' budiyân mon pas bisa pagghun apolong kalabân rajina sè è dhunnya, karna orèng binè' sè è dhunnya nèka budiyân 1000 kalè lebbi raddhin. Mangkana, mandhâr kaulâ bân ajunan, mandhâr sèdhâ'â dâlem kabâdâ'ân pagghun andi' raji. Ta' atellak bân rajina. Sampèyan jhughân mandhâr sèdhâ'â dâlem kabâdâ'ân ta' atellak bân rakana. Amin. Mala, Bu', empèyan nèka mon pas sèdhâ dâlem kabâdâ'ân andi' raka, nèka jhung ghâmpangan maso' sowarghâ. Bâdâ sèttong hadis dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza matat imra'atun wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah." Mon bâdâ rèng binè' andi' lakè, pas sè binè' sèdhâ kaadâ', ketika sampèyan sèdhâ, sè lakè' nèka ridho atèna ka sampèyan, sè lakè' lega atèna ka sampèyan, ta' peggel ka sampèyan, dimma kèng sampèyan ta' la-nyala ka sè lakè', otabâ la-nyala kèng marè mènta sapora, sèdhâ sampèyan dâlem kabâdâ'ân sè lakè' atèna ridho, dakhalatil jannah, orèng binè' sè matè dâlem kabâdâ'ân èkaridhoè bi' lakèna, nèka rèng binè' nèka maso' sowarghâ, ta' burung polè. Terro sampèyan? Ya matè kaadâ'. Oh, lakèna bhâi matè kaadâ', dâ' iyâ. Dâ' remma matè abhâreng. Dâ' remma pas adâ'. Rèpot rèng dinna', rè soro matè kaadâ', enjâ', lakèna matè kaadâ', enjâ', matè abhâreng. Enjâ', iyâ ta' osa matè la sampèyan la. Bân lakèna jâ. Ongghuwân nèka. Rèng binè' mon sampè' matè kaadâ', sè lakè' atèna ridho, rèng binè' nèka maso' sowarghâ. Tapè sè bânnya' kasus terjadi, bânnè rèng binè' sè matè kaadâ', tang kanca rè sè matè kaadâ', Bu. Ta' ènggi, Ka'? Ènggi, coba sampèyan è kanto nèka. La sambi ngen-kangen, sambi tong-bitong. Kamma bânnya' rèng binè' matè kaadâ' bân rèng lakè' matè kaadâ'? Bânnya'an rèng lakè' matè kaadâ'. Ta' osa masalah matè, masalah panyakèt, boy. Sè ghâ-tegghâ'ân kè'-sakè'an rèng lakè' apa rèng binè'? Ta' osa panyakèt, sè lempo, boy. Kamma bânnya' rèng binè' sè lempo bân rèng lakè' sè lempo? Bânnè bânnya'an lempo kabbhi mon ajâ, Bu. Tèngghu tang kanca kemma bâdâ sè lempo, jhâ' maghi sèttong. Jhâ' pa'-kèpa' kabbhi rè. Anapa ma' rèng lakè' nèka bânnya' pa'-kèpa'? Nomer sèttong, rèng lakè' nèka mon bâdâ masalah, èkadhibi'i. Nèka mon andi' masalah, èpakalowar ta' ambu sakalè. Mangkana sampèyan nèka lo' toman ruwet, arapa pan ruwet èkoca'aghi, pan ta' nyaman èghighirraghi. Rèng lakè' nèka mon ruwet ghi' lagghu' ètahan sampè' lem-malem. Lem-malem ghi' ta' bârâs ètembhung polè bi' binèna. Yâ rèya pas nga' rèya, Bu. Sala la ruwet molaè ghi' sèyang sèng malemma araghâ pas melkot dhep dhâjâ rè. Èraghâ polè pas napang. Kapan napang pas ghârrâ ta' nèng li'-bâli'. Ca'na sè lakè' ta' ango'a binè bârâkay bâdâ-bâdâ napang. Mangkana bânnya' rèng lakè' nèka matè kaadâ' ruwet, jâ, Bu. Arèya kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, kalabân duwâ' alasan nèka, torè du'aaghi mantan sè kaduwâ. Mandhâr sareng Allah. Perkawinan ibadah yang sangat panjang, mulai qabiltu nikahaha sampè' budiyân sampè' sèdhâ. Sè kaduwâ nèka mandhâr ta' bhâttala, mandhâr ta' atellaka. Amin. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè. Kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè. Insyaallah èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin. Sehingga È dhunnya dhâddhi lakè binè, è akhèrat pagghun dhâddhi lakè binè polè. Amin, Allahumma amin. Kèng nèka mantan, kemma mantan, ta' katèla' mantan nèka. Halo? Coba kembhâng nèka alèyaghi, Ka'. Bisa èyallè nèka ghi, kembhâng? Ono bisa èyallè, Ka'? Lè, Ka', iyâ, ta' bisa èyallè? Ta' bisa, mon ta' bisa ampon. Ampon ta' bisa. Ètalè'è. Ah, ghu ta' peddhâng mantanna, yâ. Mas Ardiansyah, halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakèng dhâri moljâna mantan nèka, kennengnganna mantan kan lo' padâ bân kennengngan ghulâ. Ghi' ta' osa bahas kennengngan, kalambhina bâ'na èpasangaghi ghellâ'. Èbeddhâ'i. Ghulâ beddhâ' dhibi' mungkin parlo beddhâ'. Nèka èbeddhâ'i. Kalambhina èpasangaghi. Sè èkatoju'i mantan, no, Ka', sè èkatoju'i mantan, Ka', sè ta' ollè 10 juta, Ka'. Kowadi nèka. Ta' ollè 10 juta, sè èkatoju'i ghulâ. Èngonè'aghi ka mabârâ' ghellâ' nèka. Sakèng dhâri moljâna mantan. Moljâ mantan nèka. Apa-napa mè' moljâ polana atoro' parèntanaèpon Ghustè Mas Ardiansyah dan juga Mbak Fitri Lailiyah. Perhatikan. Nèngalè kanto. Dân ghulâ man-ka'dimman salalu madâpa' duwâ' parkara nèka, mantan nèka ma' lè saè, duwâ' nèka amallaghi. Ustadz Ardiansyah, halo. Duwâ'. Ghi, mon sampèyan sareng Mbak Fitri terro dhâddhiyâ kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, duwâ' nèka amallaghi, ghi. Sè duwâ' nèka bi' ghulâ èpadâpa'a, bi' sampèyan ngen-kangen, bi' sampèyan nga'-kènga'è. Mon duwâ' nèka bi' sampèyan èamallaghi, insyaallah sampèyan dhâddhi kalowarga sakinah fid dunya, sa'idun fil akhirah. È dhunnya dhâddhi kalowarga sè senneng, è akhèrat bhâkal apolong pagghun maso' sowarghâna Allah. Amin. Mertung, dân ghulâ madâpa'a dhâbuna Allah. Mè' adhuwâ' pan teggu' koncong rè. Mik. Arapa, Bu? Mè' laèn bâghellâ' ngembang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada dua hal, perhatikan, Mas Ardiansyah. Nomer sèttong, dân ghulâ madâpa'a dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an. Lè', lè', sè nè'-kènè'an, cè' ngandheng, lè'. Lè', sè nè'-kènè'an, nè. Amaèn ka bhâreng mantan, kala, amaèn ka bhâreng mantan. Ghulâ ma' lè ngatèla' ka mantanna nèka. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Fa in karihtumuhunna wa asyiruhunna bil ma'ruf," ngapolonga sampèyan kabbhi orèng lakè', hunna, dâ' ka orèng binè', bil ma'ruf, kalabân saè. Allah makon è dâlem Al-Qur'an, orèng lakè' ngapolong rajina kalabân saè. Nèka mon sè èpakon orèng lakè'. Tapè ca'èpon ulama tafsir, asyiru nèka noro' wazan fa'ala. Fa'ala nèka mempunyai faedah lil musyarakah. Qatala Zaidun Amron, nèka bânnè coma Zaid matè'è Omar, tapè makè Omar matè'na Zaid. Dhâddhi asyiru, bânnè coma orèng lakè' sè wajib bhâghus ka orèng binè', tapè orèng binè' jhughân wajib bhâghus dâ' ka orèng lakè'. "Fa in karihtumuhunna," mon sampèyan mangghi kata' saèyan, mon sampèyan mangghi kata' cocokan dâri rajina, otabâ rajina mangghi kata' cocokan dâri lakèna, kan ta' kèra cocok kabbhi rèng lakè binè nèka, ta' ènggi, Ka'? Bâdâ rèng lakè binè cocok. Adâ' jhâ' lakar mapolong bhârâng ta' cocok, ca'na ghellâ' rowa. Lakar mapolong bhârâng ta' cocok, sè lakè' aghâr sè binè' laon, sè lakè' ta' lebur akandhâ sè binè' ta' ambu sakalè. Kan ènggi, kan? "Fa in karihtumuhunna," mon bâdâ kata' cocokan. Mas Ardiansyah merasakan bâdâ kata' cocokan dâri rajina. Sabhâligghâ, rajina panabit mangghi kata' cocokan dâri rakana, dâri Mas Ardi. Maka, sahabat Ibnu Abbas ngartè'è, ajhellassaghi ayat, "Fa in karihtumuhunna." Sahabat Ibnu Abbas ka'dinto pas adhâbu, "Fasbiru." Mon sampèyan mangghi kata'cocokan è dhâlem kalowarga, rajina sampèyan macem bâdâ ta' cocok, ca'na sè binè' lakèna macem bâdâ ta' cocok sèpatta, maka è dhâlem ngadhebbhi kata'cocokan nèka coma sèttong tambâna, "Fasbiru," pasabbhâr. Adâ' polè tambâna, Lè'. Sampèyan coba atanya ka bâgiyân po-seppo nèka. Ka bâgiyân po-seppo nèka. Nèka sè akabin bâdâ sè ollè 50 taon, ollè 20 taon, ollè 70 taon. Mapa ghun tadâ' masalah? Bânnè tadâ' masalah. Tapè bisa sabbhâr. Bhender, Ka'? Nah, adâ' polè tambâna karo sabbhâr, Lè'. Adâ' polè. Makana ghulâ sering madâpa' è man-ka'dimman. Rèng lakè binè nèka jimatta coma tello hurup. Sampèyan rèng akabin bâkabin, dhâggi' sampèyan nyarè kertas potè. Kertas potè nèka bi' sampèyan tempellaghi ka bâng-labângnga kamarra, tolèsè jimat tello hurup. Mon sampèyan cermet, tello hurup nèka bâca. Napa'an huruppa? Ejjim, ekkap, ejjim. Jhâbâri fathah kabbhi. Ja, ka, ja. Ella ghellâ'. Ta' karo èjâ-kajâ, Bu. Adâ' polè, jimat rèng akabin karo nèka, Ka'. Karo èjâ-kajâ nèka. Abâ mon ta' èjâ-kajâ, makè Kholil Yasin, tellak bellung kalè. Bâ ta' ènggi. Ènggi, kan? Ta' karo èjâ-kajâ, adâ' polè. Maka mon mangghi kata'cocokan, mangghi kata'saèyan, adâ' polè. Karo kèng kodhu sabbhâr, jhung leggâ'ân atè, jhung lapangan dâdâ, jhung sabbhârân, jhung bisa'an jâ-ngajâ. Jelas, jelas, ghi? Nèka, Lè'. Sadhâjâ sè akabin, sè la abit nèka pagghun ta' atellak, pagghun akor. Bânnè ta' andi' masalah. Nèka coba perhatikan, termasuk sè acaramah, kan moka-moka bermasalah, rè. Ma' pagghun, sèttong, sabbhâr, jhung leggâ'ân dâdâ. Sèttong bâkto, bâdâ sèttong santrè nèka acabis ka kèyaè. Marè akabin, pas acabis ka kèyaè, akabin ollè sanapa taon acabis. "Kèyaè, dân kaulâ kalowarga nèka bit-abit, Kèyaè, ta' nemmo kasennengngan sakalè bân nè'-binè', masalah tho, atokar tho. Ruwet ta' bu-ambu." Dhâbuna kèyaè, "Cong, kakè mon terro taowa jâwâbânna, kakè lagghu' ka roma ngèbâ bujâ sapelastik." Ngèbâ bujâ sè santrè ka dâlemma kèyaè, sapelastik. Dâpa' ka dâlemma kèyaè, bi' kèyaè pas èajhâk entar ka pèngghir songay. "Mayu noro' engko' ka pèngghir songay," kèyaè pas ngèbâ gellas duwâ'ân. "Mayu, entar ka pèngghir songay, ghibâ bujâna sapelastik, yâ." Ghibâ pèngghir songay. Akhèrra kèyaè pas ngala' aèng dâri songay bâddhâi gellas nèka. Gellas bâdâ aèngnga, kèyaè pas makon, "Coba, Cong, gellas jâ berri'in bujâ bi' kakè saperghem." Berri'i bujâ bi' santrè saperghem. Marè èberri' bujâ bi' kèyaè pas èbâghi. "Coba, Cong, ènom aèng rè, Cong." Ènom bi' santrè aèng nèka. Marè èberri'i bujâ saperghem soro ènom. Pas ètanya'aghi bi' kèyaè, "Dâ' remma rassana, Cong?" "Alhamdulillah, Kèyaè, bânnè accèn, paè'." Jhâ' la aèng sagellas èberri'i bujâ saperghem pas èsoro ènom sampèyan. Marè ènom nèka, kèyaè pas makon polè. "Coba ngala' bujâ saperghem polè, Cong." Ngala' santrè bujâ saperghem. "Ontallaghi ka dâlem songay, yâ." Sabâ' bujâ ka dâlem songay. Songay marè èberri' bujâ, kèyaè pas ngala' aèng sagellas dâri songay, pas èsoro ènom. "Yâ, ènom rèya polè, Cong." Ènom bi' santrè. Marè ènom pas ètanya'aghi, "Accèn, Cong?" "Bhunten, Kèyaè." "Mè' ta' accèn jhâ' bujâna padâ saperghem, Cong? Kan arè bujâna saperghem, songay jiyâ bujâna saperghem. Sè rèya mè' accèn, sè songay mè' ta' accèn, jhâ' padâ saperghem bânnya'na bujâna." Pas èjâwâb bi' santrèna, "Yâ ènggi, Kè, jhâ' aèngnga bânnya' nèka, Kèyaè. Jhâ' la bhârâng songay rajâ, pas èbhândhingngaghina bân gellas sè nè'-kènè', yâ, sè nè'-kènè' accèn, sè rajâ ta' accèn." Pas adhâbu kèyaè, "Nga' jiyâ rèngnga kalowarga. Kakè sè ruwet jiyâ bânnè marghâ masalana, Cong. Tapè dâdâna kakè jiyâ terlalu copè' narèma masalah. Sehingga mon dâdâ jiyâ copè', mon dâdâ sempit, makè masalah kènè' èghâressa. Kèng mon dâdâ lega, kèng mon dâdâ rajâ, makè masalah rajâ ta' kèra èghâressa. Dhâddhi, sè kodhu èpabeccè' bânnè masalana, tapè dâdâna kakè sè narèma masalah kodhu èpasabbhâr, kodhu bisa jâ-ngajâ. Adâ' orèng ta' andi' masalah. Kabbhi andi' masalah kabbhi. Bân orèng sè laèn nyangghu ta' andi' masalah, padâ. Masalana mon parlo rajâ'ân dhing orèng, arapa orèng bisa mèsem kakè ma' bisa ta' mèsem? Orèng jembhâr kakè ma' ruwet. Bânnè masalana sè kodhu èpaèlang, tapè atè bân dâdâ sè narèma masalah kodhu dâdâ sè rajâ, dâdâ sè lega. Karena tidak ada pasangan yang sempurna. Barang siapa yang ingin mempunyai pasangan yang sempurna, kata ulama, "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Barang siapa yang menginginkan pasangan yang tanpa kekurangan, maka sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra andi' pasangan. Karena kebahagiaan itu bukan karena terletak pada setiap kesempurnaan pasangan kita, tapi kebahagiaan itu terletak pada kita yang mau menerima kekurangan pasangan kita. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Jelas, jelas. Apa? Ma' ongghu pentong bân aèng kakè bi' ko'. Ètanya'aghi jelas-jelas, ongghu deh, ètanya'aghi apa ghellâ'. Nomer sèttong, Mas Ardiansyah. Nomer sèttong, mon mangghi kata'cocokan dâri rajina sampèyan, napa tambâna? Sabbhâr. Sanèka jhughân Mbak Fitri, kalau nanti menemukan kekurangan, kata'sampornaan dâri lakèna sampèyan, adâ' polè tambâna kecuali jâgâ hajâ, sabbhâr ghi. Adâ' orèng samporna, Lè' Ardiansyah, adâ' orèng samporna. Empèyan, sapora, abinè. Aromasa ta' samporna, ètellak, abinè polè. Nyangghu samporna apa abinè sè du kalèna? Ta' kèra samporna, tellak polè, abinè polè. Nyangghu samporna'a, sabâto potè rè kabin kabbhi, ta' kèra samporna, pagghun korang kabbhi. Karna adâ' manossa samporna. Pamarè sabâto potè, la pas kabin tellak, kabin polè tellak, polè kabin, paghemmet sa-Songennep. Ta' kèra bâdâ sè binè' samporna. Sanèka jhughân sabhâligghâ, Mbak Fitri, tadâ' rèng lakè' samporna. Karna kaulâ bân sampèyan nèka lekkat èdhâddhiyâghi dâlem kabâdâ'ân korang. Maka dâlem ngadhebbhi kakorangan nèka sèttong coma tambâna, pasabbhâr, jâ-kajâ, ta' nyaman, jâ-kajâ, nyaman. Ma' ta' nyambit kakè, Lè'. Iyâ, maksoddhâ nemmo bhunga jâ-kajâ, nemmo ta' bhunga jâ-kajâ. Karo nèka tambâna rèng keluarga. Jelas, jelas? Maka nèka amallaghi ghellâ' ka saghi, ejjim, ekkap, ejjim. Bâca kèdhi' 33. Jâ-kajâ, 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 jâ-kajâ. Bânnè jâ-rajâ, Bu. Jâ-rajâ, jâ-rajâ iko. Napa? Lagu India. Hasya har ham sehti hai. Yalla jâ' tho' la. Ta' kor la èberri' makè co'-konco', Bu. Èsyuting. Kapan lagu èsyuting? Apa ghellâ' ta' èsyuting? Mon karo maburu ayat ta' ènagrèna, pan ngocol India èkala' HP-na. Bo. Jâ' la langku, jâ' la èkabâlâ mon tar dâna' jâ' ghibâ polè mon bâdâ engko' dâ. Mang lo' dhi' ghulâ YouTube sè kalowar lagu kabbhi, adâ' hadissa sakalè. Jâ' video nya'-bânnya' andi'. Maghi sèttong amè' bâdâ hadissa sè èpoto. Ang pèpè-pèpè kalompang èko. Laèn mon mantan nèka, mon pèpè kalompang nèka dhing rèng bur-lèburân rowa, Ka'. Mon dhing nèka bânnè pèpè kalompang. Mon sè lakè' nèka mangkèn alagu, "Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong," èko. Mon mantan laju laèn. Ngoca' sambi marocong, ghi' neggu' thong-penthong, sè lakè' ècong-kacong. Laèn lo' padâ bân mantan, mon mantan anyar nèka. Ollè bârâmpa, Lè'? Lè' sataon aghi. Bapak senneng ghi'. Mè' ngartè kakè, Bu. Apa pidato dâ' iyâ bhâi, ko'? Apa wes? Ghi' pa' ro'om mon ghi' sataon. Allah, du'aaghina, Lè', mandhâr sampè' kiamat ta' sapèsa sampèyan. Sampè' kiamat mandhâr paghuna dhâddhi lakè binè. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan wâ'-duwâ'ân, yâ. Èdu'aaghi sampè' kiamat, amin, èko. Marè sè maso' akal mon amin jiyâ, mon ta' maso' akal jâ' amin. Èdu'aaghi sampè' kiamat ngangka' tanang. Pon. Nèka nomer sèttong nèka. Kènga'è, Lè' Ardiansa kalabân Mbak Fitri Lailia, kènga'è. Sè bâdâ Pa' ghi, makè sampèyan ghâjâ' ghi. Kènga'è. Sè nomer duwâ', mayu pas molè. Ngonjhâng dhibi'. Kèng tisu jâ. Aè kala' la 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 ongghu. Pentong dâggi' bi' ghulâ sampèyan. Nah, sakalangkong ghi. Jhâ' pèlak ka sampèyan. Nèka bânnè parlo tisu, kèng malè bâdâ sè èpentongngaghi polè dâggi' mon la nyalang. Persiapan. Terros la video mon lagu polè. Nèka mon tisu tadâ' makè Aqua rè, ngalto kala dhiyâ. Di budina rèya rè. Arè. Mon gelas terros ngalto nagin molè kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer sèttong nèka, Lè', ghi. Pasabbhâr. Mangghi kata' cocokan, jâ-kajâ. Mangghi kata' sesuai arepan, jâ-kajâ. Adâ' rèng cocok sè bâdâ kèng ècok-cocokaghi. Ngghi. Nomer sèttong nèka. Sè nomer duwâ'. Dân kaulâ madhâpa'a dhâbuna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi toman adhâbu è dhâlem sèttong hadis, "La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa, radiya minha khuluqan akhar." "La yafrak mu'minun mu'minatan." Orèng lakè' jhâ' sampè' nyèmpang, jhâ' sampè' majhâu, jhâ' sampè' bâji' dâ' ka orèng binè'. Sabhâligghâ, orèng binè' jhâ' nyèmpang, jhâ' majhâu, jhâ' bâji' dâ' ka orèng lakè'. "In kariha minha khuluqa, radiya minha khuluqan akhar." Mon bâdâ sèttong sèpat sè lo' èkasennengngè dâri binèna sampèyan, otabâ sabhâligghâ, Mbak Fitri bâdâ sèttong sèpat sè lo' èkacocogi dâri Mas Ardiansyah. Radiya minha khuluqan akhar. Coba perhatikan, pastè bâdâ sèpat laèn lebbi bânnya' sè èkacocogi. Mon bâdâ sèttong sèpat sè lo' èkacocogi, coba perhatikan, pastè lebbi bânnya' sèpat laèn sè èkasennengngè. Contona sanèka. Ghulâ atanya'a, rèng binè' nèka mon alabân ka rèng lakè', ollè napa ta' ollè? Ta' ollè. Mon alabân rèng binè' ka rèng lakè', dhusa napa ta' dhusa? Dhusa. Kalèro napa ta' kalèro? Kèng bi' Kanjeng Nabi sè èmolang, mon bâdâ rèng binè' alabân ka sè lakè', maka rèng lakè' nèka jhâ' nèngalè alabânna nèka, mon sampèyan mèkkèr alabân, sampèyan kè atè. Pèppan ta' kaè korang ajhâr, nè' binè' alabân ka rèng lakè', pèpèyara ngara. Sampèyan kè atè mon alabân, mon nèngalè alabânna. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "In kariha minha khuluqa." Mon sampèyan ta' cocok ka sèpatta rèng binè', bâdâ sèttong sèpat ta' èkacocogi, alabân ompamana, "Radiya minha khuluqan akhar." Coba tèngghu, ghu ta' sèpat laèn lebbi bânnya' sè èkacocogi. Dhâddhi, mon rèng binè' alabân ka rèng lakè', maka rèng lakè' bânnè ajhâling alabânna, pèkkèr sanèka, "Tang binè' alabân, sala. Jhâ' alabân, kalèro rèya, sala." Tapè salana tang binè' coma sèttong, alabân. Bhâghussa tang binè' bânnya'. Atana', abâ-kombâ, arèngkessan, ajemmor kalambhi, ajâgâ ana', ngandhung, rembi', nyosowè, ngandhung polè, rembi' polè, nyosowè polè, ngandhung polè, rembi' polè, nyosowè polè. Salana coma sèttong, sè bhâghus 10. Kamma bânnya' antara sèttong bân 10? Masa' ghârâ-ghârâ sala sè sèttong 10 bhâghus nèka pas ètopo'na? Ca'èpon orèng Bâto Potè nèka, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an, kabhâghusân nya'-bânnya' tadâ' artèna. Jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ ojhân saarè nèmor sataon èpaleddhuk. Sehingga karabân sèttong kasala'an nèka adhâddhiyâghi ghulâ bân sampèyan ta' nyaman, kanyamanan 10 kabhâghusân èlang ghârâ-ghârâ sèttong. Maka sè bhendher sèttong kasala'an nèka topowè kalabân 10 kabhâghusân, mon bisa sanèka anilai, maka ghulâ bân ajunan ta' pang-ghâmpang kecewa bân kè atè è dhâlem kalowarga nèka. Jelas, Lè'? Jelas. Maka empèyan mon bâdâ sè binè' nèka, Pa', kalèro. Empèyan jhâ' coma nilai kalèrona. Coba, rèng binè' nèka ta' karo kèng nyamana ta' andi' lako. È roma lakona ta' ambu sakalè. Bu, èngghi jhâ' bâ dâ' iyâ, Bu, dinèng èngghi dâ' iyâ. Abu, enjâ' nè' binè'an rè, Pa'. Abu, ontong abahas rèya, tang lakè, Pa', ta' noro' lè ngèdhing dhibi' kopèngnga èko. Bâ' kan èngghi. Kan tor kadhâng ghulâ bân ajunan kabhâghusân nya'-bânnya' nèka ta' èkarèna sala sèttong ècongkè' nèka. Kan nèka sè bânnya' dhâddhiyâghi ghulâ bân sampèyan nèka sakè' atè biyasana. Padahal ta' langkong. Rèng binè' nèka, Ka', rèng binè' nèka ghâjâ' kalakowan è roma. Ghâjâ' jasana rèng binè', ghârâ-ghârâ rèng binè' ghulâ bân sampèyan, kalambhi kotor èbukka' èangghuy temmo bersè. Roma berantakan, sampèyan dâteng ètemmo rapi. Sampèyan sè èghibâ bherrâs dhâddhi nasè'. Sampèyan asarèn jâgâ nemmo kopi, abâli' nemmo donat. Dhâddhi ghârâ-ghârâ rèng jhâjhân, Bu'. Bahaya sampèyan. Ya wis, bânnè donat. Jâgâ nemmo kopi, abâli' nemmo dudul. Sala polè, Bu'. Napa? Bâjit. Ah, bâjit. Bu, la torot, kah? La pècang sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ketika bâdâ sala, sala sèttonga, jhung mètongan jasa, jhâ' jhung mètongan kalèro. Kan sè bânnya' keluarga nèka la bânnya' keluarga atokar, ta' kèng pola karo marghâ sala sè ècongkè' kan. Mon kakè jâ la kala ta' towa tèttong. Kan jhusè, yo. Èngghi, kan? Padahal sala nèng sèttong bhâghussa 10. Anapa sèttong sala sè ècongkè', Bu', 10 mè' ta' toman èpadâpa' bi' kaulâ bân ajunan. Kan nèka kaulâ bân sampèyan bânnya' tabâli'. Ketika rèng binè' sala, jhâ' coma salana, rèng binè' ngandung 9 bulân nèka bânnè ta' berrâ', Ka'. Empèyan mon terro onèng ngandung nèka berrâ' ta' berrâ', nyarè nyèyor sè berrâ' 2 kilo sabâ' ka tabung bât-bât bân sampèr. Jhâ' ka'-bukka', ka masjid ghibâ, mandi ghibâ, abhâjâng ghibâ, ka pangajiân ghibâ, jhâ' bit-abit samènggu bhâi mon ta' mencret, yâ. Ca'na binè, "Terros, Kè, terros, Kè. Padâpa', Kè, padâpa'." Cè' bhungana kakè, Bu', yâ. Rèng binè' nèka sala ghellem abâ-kombâ paghi' ghi'-ghi', ghi' ghellem atana'. Padahal rèng binè' nèka ta' wajib abâ-kombâ nèka bânnè kawâjibhânna sampèyan, Bu'. Ghu ta' nyarèng. Atana' nèka bânnè kawâjibhânna sampèyan. Rèng binè' nèka ta' wajib atana', ta' wajib bâ-kombâ. Ta' wajib ngembhân ana', sampè' nyosowè ana' nèka, torè. Nyosowè ana' nèka sè wajib rèng lakè' napa rèng binè'? Rèng lakè'. Nyosowè. Wah, ma' bisa kè ko. Secara hukum fikih, nyosowè ana' nèka rèng binè' sè wajib coma sakalèyan. Ketika rèng binè' rembi' dâ'-adâ' ana' kalowar wajib èsosowè dâ'-adâ' sakalèyan tok nè. Marè nèka rèng binè' ta' wajib nyosowè ana'. Sèra sè wajib nyosowè ana'? Rèng lakè'. Nyambit rèng kanto. Yâ, èsoso'na bân apana mon lakè' kè? Kawâjibhân nyosowè nèka bânnè kawâjibhânna embu', tapè kawâjibhânna bapa'. Maksoddhâ, mon orèng binè' marè nyosowè dâ'-adâ' sakalèyan nèka pas ta' ghellem nyosowè ana', ta' dhusa secara syariat. Kèng mon sè binè' ta' ellem nyosowè ana', yâ sè lakè' nyarè tokang soso laèn marèna. Ngaghellâ'. Maksoddhâ nyèwa orèng binè' laèn bânnè rowa binè polè. È dâlem Islam nèka biyasa nyèwa orèng binè' èpanyosowè. Makana orèng Islam nèka kan bâdâ mahram rodho' kan, tarètan rodho'. Anamè' bâdâ pembahasan tarètan rodho'. Bâlâmbâ' nèka biyasa orèng èbhâjrâghi ka orèng binè' laèn nèka biyasa. Sampè' Nabi Muhammad kan nyoso bânnè ka ebhuna, tapè nyoso ka Siti Halimatus Sa'diyah. È dâlem Islam nèka biyasa na'-kana' kènè' èsosowaghi ka orèng laèn nèka biyasa. Ta' mangkèn, kapan ta' endâ' nyoso ka embung, pas èmellèyaghi susu Denkau. Susu Denkau nèka susuna sapè. Cè' la na'-kana' kènè' èberri' susuna sapè, yâ towa dhiddhi' embung èkettè' pang bân embu bi'an. Cè' la susuna sapè sè èbâghi. Kapan ana' ngettè' pè ghighirna ana'. Lambâ' nèka èsosowaghi ka orèng laèn, èsèwa'aghi. Dhâddhi, nyosowè ana' nèka bânnè kawâjibhânna embu', tapè kawâjibhânna lakè'. Artèna, empèyan mon sè binè' ta' ellem nyosowè, ta' dhusa rèng binè', rèng lakè' nyarè nyèwa rèng binè' onto' nyosowè ana'. Otabâ, binèna sampèyan nèka nyosowè ana' pas mènta bhâjârân, rèng lakè' wajib majâr ka binèna. Karna kawâjibhân nyosowè nèka bânnè ghâgghâr ka embu', tapè ghâgghâr ka bapa'. Jelas? Ta' wajib nyosowè, ta' wajib atana', ta' wajib bâ-kombâ, ta' wajib ra-kora, ta' wajib. Rèng binè' nèka coma wajib duwâ', sèttong to'at ka Allah, nomer duwâ' ato'at ka lakè. Kalo kèng wajib ato'at, ta' wajib alako. Yâ karna sampèyan wajib ato'at, Bu', mon èsoro atana' dhuli mangkat. Mon soro bâ-kombâ dhuli mangkat. Mon soro nyosowè jhâ' ghi' alabân. Oh, bhuru, Cai. Oh, teppa' èko. Teppa' ka apana, Ka'? Abu, bagus èko. Coba dâ' iyâ, Bah. Ghulâ bâdâ tokang ngaddu bi' empèyan. Intina, hadirin, intina, mon ghulâ apa sè intina? Torè padâ ajhelling jasa, Lè'. Ajhelling jasa, jhâ' ajhelling sala. Ghi. Ajhelling kalakowan bhâghus, jhâ' ajhelling kalakowan jhubâ'. Jelas, jelas. Dhâddhi, ketika rèng binè' sala, Sampèyan jhâ' nèngalè salana, tapè tèngalè nyèksana rèng binè'. Bu, Kholil Yasin padâ nolè atokar bân binèna, Bu. Padâ atokar, nolè, nolè. Kèng ghulâ kapan ngoca'a kasar nèka, tor kadhâng èlang ghân lèsan, ghân bibir nè ta' dhâddhi sè èpakalowar. Enga' kènè' binè' ketika arèmbi', binè ghulâ ketika arèmbi' ghulâ noro', Ka', ka dâlem. Ka dâlem ruangan ca' ghellâ', Ka'. Ro palèman kadâ' nèka, Ka'. Nyangghu noro' ka dâlem ka' kemma ghulâ bi' emma. Dhâddhi binè ghulâ nèka nyandhâr ka ghulâ, negghu' ka tanang ghulâ. Dhâddhi ghulâ ngèdhing kabbhi, ro. Tarik napas, keluarkan. Apa nè tegghu'? Tarik nafas, keluarkan. Terros, na', terros, terros, ajhân terros, terros. Ghulâ bâdâ è dhi'eng haram noro' ajhân sakalè. Korang dhiddhi' ngencat kemmè engko'. Ghulâ tèghâ ta' bettah atanya ka binè, "Ghi' abit, Bu?" "Engkè, Tad, ghi' bukka' lèma'." "Mon rembi' bukka' bârâmpa?" "Bukka' 10." "Ca'na ghulâ kabâlâ bâghellâ' èbukka' dhibi' bi' ghulâ." Dan ghulâ mon enga' Nyèksana rèng binè' ketika rembi' rè, Ka'. Enga' nyèksana ketika nyosowè. Abu, nyèksa, Bu. Andi' na'-kana' kènè', ènggi. Tèdung ta' samporna ngantos ka dâ' remma mon ana'na sampèyan ghi' ngèdhing, ta' kèra bisa ngèdhâm, biyan. Ta' ngèdhâm. Tèdung, Pa', nyamana, Pa', ana'na. Tengnga malem jâgâ bi'-dhibi'ân nèka la ana'na, Pa', ètapetthaghi, nè. Ambu sè nyoso, jhâ' lopot, Pa', ka èlongnga, dè. Bâjâ dem-meddem èpasang. Sè lakè' ropa ana'na nangès, ngallè ka langghâr. Èdina'aghi, sè rammè è dâlem jhâ' èdina'aghi, ta' iyâ, Ka'? Èdina'aghi. Dâpa' ka langghâr, pas malekko' sarongnga èbukka', èbukka', bukka', pas ètarèk ka attas, cèthak sè attas ètopoè, sè bâbâ ètorot cèccèr è lowar. Sajjhâm è lem roma dâ' èbhu ghi. Yâ, Bu. Ana' ngèddhâ, sabâ' polè, sè binè' kapan tèdungnga. Ghu ta' dilangghâr ka dâlem polè. Pas atanya, "Ngèddhâ ennè'è, ko'?" "Arapa, Ka'?" "Kacongnga ngèdhing." Bâ' ana'na duwâ'. Ana'na duwâ'. Dhâddhi, Mas Ardiansyah, ketika rajina sampèyan sè sala, jhâ' tèngghu salana ghi, tapè tèmbhâng bân bhâghussa ghi. Ta' kèra bânnya'an salana pagghun bânnya'an bhâghussa. Sabhâligghâ, Lè' Fitri, ketika lakèna sampèyan sè kalèro, ketika Mas Ardiansyah sè sala ghu'-lagghu', jhâ' coma jhelling salana lakèna sampèyan, Bu. Lakèna sampèyan lakar ta' ngandung rèya. Lakèna sampèyan lakar ta' rembi'. Lakèna sampèyan nèka lakar ta' nyosowè, lakar ta' atana', lakar ta' asapowan. Kèng lakèna sampèyan nèka bân sampèyan ghu la-bhâlâ jhâ' atemmo towa rèya. Marghâna rèng binè', rèng lakè' nèka nyabâ èkorbhânnaghi, Ka'. Bhender? Tèngghu bi' sampèyan, ro' Sumenep nèka. Bânnya' rèng lakè' nèka alako ka Malaysia, dâpa' ka Malaysia ghâgghâr di lantai 10. Sè molè ka kanto mayyiddhâ, mangkat odi' molè matè, bâdâ. Bânnya' rèng lakè' alako TI ka Pangkal Pinang èghâgghâri tana, janazana sè molè ka kanto, bâdâ napa tadâ'? Rèng lakè' alako majâng takellem è tengnga tasè', mayyiddhâ ta' molè, molè nyamana bâriyâ ka roma, bhender? Sè bâdâ è kanto tèngghu nèka, mangkat ghi' lagghu molè lem-malem, ta' to panas, ta' to ojhân, tengngana dâgâ bungko', ghârighi'eng dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Wah, rajâ kakonco' ghârighi'eng. Ta' ètemmo sè kemma sè dhek-endhek la pas jâ-rajâ kabbhi. Kadhârin sara alako. Mangkana lakèna sampèyan nèka, lakèna sampèyan nèka mon neggu' HP nga' nèka lo' cocok. Anapa? HP nèka HP-na rèng Jakarta, kènè' kakonco' ro ghârighi'eng. Dhâddhi mon ngeklik A, kalowar A. Mon ghulâ bân sampèyan, Ka', jhâ' dhing rajâ kakonco', pan ngeklik A makè Z noro'. Bi' apa? Sara ghâllu alako. Bhender. Mangkana jhâ' la ghir-ghighir bhâi, Bu. Arè sarè lowar, yâ. Empèyan ta' tao, è roma, ca'na empèyan palèng rèpot, palèng sibuk empèyan. Nèka alako è lowar èghighiri orèng marè, bi' orèng èpanglo marè, bi' orèng èna-èna marè. Nèka apellowan, nèka nyèksa tèghâ ta' tèdung. Marghâna sè arè sè èpèkkèr, tako' binè todus, tako' binè ta' ngangghuy, tako' binè ta' padâ bân tatangghâ, binè bân ana' sè èpèkkèr kaadâ'. Mon karo abâ' makè roko' oppet ta' man-nyaman jâ-kajâ. Sè pentèng kor binè bisa jembhâr è ro'-maroma. Jhâ' la ghighir tok bhâi sampèyan. Mon sè lakè' dâteng ka roma, coma kèmpèyan peggel. Hehe, dâ' iyâ. Opah, Bâji' aku. Lakè' jhâ' mon dâteng sampèyan, sè lakè' jhâ' mon dâteng ka roma, jhâ' pas ro-moro atanya laèn sampèyan. Tanya'aghi sampèyan nèka, "Dâ' remma, Ka', sè alako?" Sambi mèsem, jhâ' pas dâ' iyâ. Tao, Lè', ajhuwâlân sala ta' paju pèssè ghi' èlang. Tèghâl, Ka', pasabbhâr, jhâ' sanèka rejhekkè nèka bâdâ bâjâna èbâghi, bâdâ bâjâna èkala'. Mon mangkèn èkala', lagghu' insyaallah èghântè'è polè. Pèssè nèka padâ bân songot, Ka', ècokor mangkèn lagghu' tombu polè. Torè, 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 maso', maso', tèghâl jhâ' sa'-kassa'. Dâ' iyâ, pamaso' ka dâlem, patoju'. Pantoju' jhâ' bi' sampèyan ngala'aghi andhuk. Mon mello' la paghi, dâ' iyâ. Pas bherri' aèng, nèka aèngnga, Ka', nèka ètèna, Ka', nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Bâ', tako' kopina, adhu. Wah, merengot ka bârâ' ka tèmor, sakejjhâ' ghighir, sakejjhâ' ghighir. Bâdâ sè dâ' iyâ, Bu? Ajiyâ la ngoca', ghi' dâ' iyâ, ghi', nah. Iyâ la peddhâng lakèna ngoca' bânnya'. Bâtanggi, Ka'. Oh, sè lakè' sè terro ollèya 1 juta. Dâgghâ' sang-nyung lèt cèthak èghâbây soko. Kapan ollè 2 juta èlong-polong, èpènta ka sè binè' pas èghâbây skincare. Pas èghâbây MS Glow. Adâ' sè lakè' ngupload status, "Istri glowing, suami gering," èko. Sementara MS Glow nèka sè èangghuy mon tempona kalowara. Mon entara kalowar kaoleman ka mantan ngangghuy beddhâ', entara kaoleman ngangghuy beddhâ', entara ka pasar abeddhâ'ân, muslimatan abeddhâ'ân, kalowar raddhin, ka mantan raddhin, ka pasar raddhin, pantèdhungnga bân sè lakè' paènga' din-dâdin. Mola kadhung lep-calep nga' mangkèn nèka pas ghân 3 arè ta' mandi sakalè kakè, jâ. Tabâlik, jâ, Bu. Mon kalowar sampèyan sabiyasa, mon tèdhungnga bân sè lakè' jâ angghuy kabbhi, pasang kabbhi. Nyarè kalambhi sè dhâng-naradhâng, nyarè kalambhi sè bâ' angghuy pantèdhungnga rowa. Mon kalowar ngangghuy sè kettat, sè naradhâng, pantèdhungnga daster taon 70 sè èangghuy. Ka bâbâ atopo kabbhi pè'-keppèng beddhâ, bellun pè'-keppèng jhârâng seng kalowar dâ' iyâ. Adâ' sè lakè' makè ta' ngantok tèdhung ka adâ'. Insyaallah, mon la duwâ' nèka bâdâ sanèka, insyaallah bhâkal saè. Dhâddhi, ketika bâdâ sala, ketika bâdâ kalèro, mon sè binè' sè sala, sè ta' cocok, sè lakè' sabbhâr. Mon sè lakè' sè kalèro, sè sala, sè binè' sabbhâr. Mon binè' bâdâ ta' cocok, mon binè' bâdâ kalakowan sè ta' bhender, bi' sè lakè' ètèmbhâng kalabân kalakowan bhâghussa. Mon sè lakè' sè bâdâ kalakowan sala, bi' sè binè' ètèmbhâng kalabân kalakowan bhâghussa. Mon duwâ' nèka padâ èkalako, insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sakinah, mawaddah, warahmah. Mandhâr padâ bisa ngalako, Lè', sè duwâ' nèka. Nomer sèttong napa, Lè'? Sabbhâr. Nomer duwâ'? Hah? Jâ-kajâ. Apana sè jâ-kajâ? Nomer duwâ' jâ-kajâ èko. Nomer sèttong sabbhâr, sè èkoca' sabbhâr nèka bisa jâ-ngajâ. Nomer duwâ'? Arah, èlang. Ah, salèng totopè, mon sèttongnga abukka', sèttongnga notopè. Apana, Bu'? Sè ngoca' salèng notopè salana sapa, mè' pakowi dhibi', mè'? Bahaya, Bu', rè. Patang nèmbhâng, salèng totopè. Sè koca' patang nèmbhâng nèka mon sèttong sala, ta' ètengghu salana, tapè ètèmbhâng kalabân bhâghus. Sanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Abu mè' la lèbât. Ta' èghârâs. Hah? Korang? Bâ ghellâ' kan nyangghu adherrâb ghulâ, Ka'. Mon korang nèngghin mellè kasèt India è pasar, Ka'. Empon kor la bâdâ nya'-bânnya' ghellâ'. Teko ghulâ ghu ta' èonjhâng acarama, èonjhâng anyanyi ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâ ghulâ ta' èfoto sakalè, ghulâ buru ghi' buru kassa'. Foto polè, foto polè, foto polè. Foto, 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 foto. Foto. Ghi' bhuru tempona marocong sè èfoto bi' empèyan. Aju sampè' kiyamat ollèna pagghun marocong ngetto' jhuwa. Foto polè. Iyâ, itu deh. Marè. Polè. Èlangkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, paham, Lè', ghi? Sè bâdâ, Pa', sanaos sambi aghâjâ', mandhâr bisa èamallaghi. Mon duwâ' nèka èamallaghi, insyaallah dhâddhi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Bân torè du'aaghi, Lè' Fitri mandhâr dhuliyân andi' ana'. Karna ana' nèka talèna parkabinan. Sajân bânnya' ana', sajân sekken. Sajân bânnya' ana', sajân sekken. Sajân bânnya' ana', sajân nèser. Dhâddhi orèng towa nèka, parasaan leburan nèka tadâ' aslina. Mon la towa nèka, lebur nèka ghi' nyar-anyar lebur nèka. Sajân dhâddhi mantan laju nèka lebur nèka jân èlang, tapè nèser sajân santa'. Mawaddah nèka sajân sakonè', tapè parasaan nèser sajân bânnya'. Ma' bisa nèser sajân bânnya'? Karna la tahsulur rahmah illa ba'da tawallud. Nèser nèka sajân santa' ketika manossa nèka sajân andi' ana'. Lebur jân dhiddhi' mon la andi' ana'. Anapa? Bhâdhân nèka kan la obâ. Sementara parasaan lebur nèka biyasana berhubungan kalabân bentuk bhâdhân, polana raddhin, polana potè, polana seksi, polana langsing. Mon la andi' ana', bhâdhân nèka obâ, tapè nèser sajân santa'. Sajân santa' nèser, sajân sekkenna keluarga. Lè' Fitri, mandhâr dhuli andi' keturunan. Mantan binè' Lè' Fitri mandhâr bânnya'a pottrana. Lè' Fitri nèka bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Dhâddhi mon pas bân taon rembi', bân rembi' kembhâr 10 taon, bâ insyaallah 20 ana' empèyan. Mon sampè' 20 jâ lè' ghu-lagghu empèyan ta' osa ajhân, Asim bângal to, Hasyim dâ' iyâ langsung. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Talèmpas lebbi dâri sajjhâm sapora. Tako' bâdâ kalèro, bâdâ sala, nyo'on sapora'aghi bân nyo'on sapora'an. Tako' bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ. Sanaos sambi aghâjâ' sè èpadâpa' mandhâr bâdâ'â manfaatta. Bân bisa èlaksana'aghi secara khusus mantan sè anyar, secara umum kaulâ bân ajunan. Tako' ghellâ' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ, Bu. Ta' man-toman sampèyan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim.